Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Itatũ kamũndĩlĩ masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ikonyonĩ inya sya nthĩ, mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 30, mweinĩ wa kana, mwaka nĩ wa 2026. Kalĩvũ vilinginĩ wa maũvoo, nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Lois Mwĩkali alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu twamba ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. These are some of the things we shall document against people like Duale to take them to International Criminal Court. Duale will be held responsible. And of course his boss. Kalonzo Musyoka kuumanĩa kũawa kwa ene nthĩ nyanya kĩsionĩ kya kwa Kamarĩ na ũkasĩ mwingĩ. Mikakati ya kujua ni nani ambaye yuko na ngamia pande hii. Na lazima tukae na amani. Gavana wa Kitui na wa Tana River kũkomanĩa ngũnĩ kũmantha ũsũngĩo wa ithokoo mwingĩ. We are not just handing out checks. We are fueling dreams and leveling the playing field for the next generation of leaders. Gavana Wavinya Ndeti kũnyaĩĩkya syeki sya basarĩ sya silingi milioni 120. Nĩtwasakũie machamani na twasakũa ovisi wa Kalundu, ĩndĩ ovisi ũsu wĩtũthũkũmaa. Ovisi ũsu wakwatie kũtũnyenyesa. Na atandĩthya sokonĩ wa Kalundu kũtũla mũtĩ silikalĩ ya Kitui kwa kĩla meũweta ta ĩkũmanyamaasya. Vilingi wa maũvoo. Kalĩvũ yu nĩ ũmanyĩthye, na o tondũ twĩkaa tũtanamba kwambĩĩa vilingi, twĩthĩawa na ĩkũlyo ya mũthenya, na ũmũnthĩ ĩkũlyo yitũ nĩ kumana na ithokoo ila syĩ kũya Mwingĩ, na tũkũlĩtye atĩĩ, ĩtina wa atongoi kauta, evo Kalonzo Musyoka, gavana wa Kitui, wa Masakũ na wa Garissa, vamwe na angĩ kũlikĩĩla, nũkwona ithokoo ila syĩthĩĩtwe vo katĩ wa ene nthĩ ma Kitui na aĩthi ma ngamĩle sivika mũthya. Ĩtina wa atongoi kauta, evo Kalonzo Musyoka, gavana wa Kitui, wa Masakũ na wa Garissa, na angĩ kũlikĩĩla, nũkwona ithokoo ila syĩthĩĩtwe vo katĩ wa ene nthĩ ma Kitui na aĩthi ma ngamĩle sivika mũthya. Nũndũ ithokoo ii syĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda yĩasa, atongoi nĩmaendee na kumanĩa syĩko isu. We nũkwona yu ĩtina wa atongoi ano anene kũlikĩlĩĩla, yes, ithokoo isu ta ikwĩthĩwa syĩvika mũthya? Nĩ ĩtina wa andũ nyanya kũawa kĩsionĩ kya kwa Kamarĩ na kũya ũkasĩ. Woni waku, ũtũmani wa yĩe kana aiee, na ũelesyo waku nĩ kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 vate ndĩvi na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Watũma ũtũmani kwa 23915, ndavye wĩtawa ata, na ũyambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na ũendee na kũsyaĩĩsya Mũtongoi TV wĩ ngalĩko yĩva. Twambĩĩe. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaumanĩa kũvithũkĩwa na kũawa kwa ene nthĩ nyanya wodinĩ ya Sekuru na Nguni nĩ ala makwĩsilĩlwa kwĩthĩwa ta aĩthi ma ngamĩle. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, Kalonzo nĩwaumya ũkũlyo kwa ndongoi kuma mbaĩnĩ ya Akamba na Asomali kũka vamwe na kũmina ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo kwa ĩlungu ya myaka mbingĩ, vala wathingĩlĩla kana nthĩ ya Kenya ndĩsa ũthi na nzĩa ya ithokoo, ĩndĩ ene nthĩ maĩlĩte kũnyuva mũuo. Kalonzo nĩwatũla mũtĩ minista wa ũima wa mwĩĩ Aden Duale kwa ũneeni ũla Kalonzo ũkũweta ta wa kũingĩanĩsya ene nthĩ. Mwaka mweũ nĩw'o kũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa ũlelu nthĩnĩ wa kũthĩnĩkĩa ũvungũlu wa mũuo na ũla ũendee na ũkũsĩĩwa kaũndinĩ ya Kitui, na mũno ĩlembetanĩ ya Mwingĩ. Kalonzo aineena na andĩki ma maũvoo, nĩwawetaa kana ve na vata mbaĩ ya Mũkamba na ĩla ya Asomali kũendeea kwĩkalaa na mũuo na kũũngamya kũvithũkĩana kũũ na kũla kũtiĩte ene nthĩ nyanya kũvikĩa yu matiĩtwe nĩ thayũ. I speak directly to both communities, Kambas and Somalis in this case. Your pain, your fear, your anger which is also reflected in the explosion in the social media space. I understand all of it. But retaliatory attacks must stop immediately. Ndongoi ĩno nĩyawetaa kana nĩvatonyeka ithokoo ithi ikethĩwa syothothetwe kĩũteti ta nzĩa ĩmwe ya kũtumbũtha ũsakũani mũnene wa mwaka ũkĩte, vala watũla mũtĩ minista wa ũima wa mwĩĩ Aden Duale kwa kĩla ũkũweta atonaumisye ũneeni wa kũingĩanĩsya ene nthĩ. But you also read a political motive into this, because this has never happened. We see an intention of this administration escalating it and get an excuse even to delay the next elections, because that conflict can spread very fast. So we are saying, don't fall into that trap by Duale. Anasema hatuwezi kwenda Garissa, tupigwe mawe ama tupigwe risasi, tutaenda. These are some of the things we shall document against people like Duale to take them to International Criminal Court. If there is mass evacuation of the people from Garissa, Wajir, Mandera, and you know that is a crime against humanity, mass displacement of people, Duale will be held responsible. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwendekethya atumĩa kuma mbaĩnĩ ya Somali na ĩla ya Mũkamba kũka vamwe na kũneenany'a kũmantha nzĩa sya kũĩmĩa mũuo katĩ wa mbaĩ isu ilĩ. And what I also recommend immediately is wazee wakutane haraka iwezekanavyo. And I am ready myself to run, drop everything else I'm doing, and we can meet them in Mwingi. Ndongoi ila syatĩanĩte na Kalonzo nĩsyawetaa kana kũi na kaũ katĩ wa mbaĩ ya Somali na mbaĩ ya Mũkamba, ĩndĩ nĩ mbũlĩli syĩvithĩte ta aĩthi ma ngamĩle kũlua nduuthĩ isionĩ isu. We must not fall into the trap of creating the wrong impression that the Kambas and the Somalis are at war. We are not. The problem is those bandits hiding behind camels to kill people, to maim people. And once that is addressed, then we shall have peace on our land. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, e mwamba na mũnyanyae wa Garissa, Nathif Jama, nĩmatwaĩsye kĩkalo kya vamwe na ene nthĩ kũneenanĩsya maũndũ ma mũuo katĩ wa ene nthĩ ma kaunti ĩĩ ya Kitui na ene nthĩ ma mbaĩ ya Kĩsomali kumana na maũaani ala manakũsĩĩwe isionĩ sya Ũkasĩ na Syĩkuru. Magavana aa maineenea nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ sokonĩ wa Ngunĩ Mwingĩ ya Katĩ nĩmawetaa kana nĩmekwĩkĩa mũvango wa kũmanya ala methĩĩtwe mayĩĩthya ngamĩle isionĩ sya kaunti ya Kitui na kũsukumĩa methĩwe na mavalũa ala maĩlĩte na kwĩvetanga mĩũndanĩ ya ene nthĩ nĩ kana kũete mũuo isionĩ ii. Kavindanĩ kau, nake ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumanyĩa ĩvithũkĩa yĩu ayenda ndongoi kuma isionĩ ii kũkwatana kĩeleelonĩ kya kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Maineena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyaĩte vamwe ene nthĩ kũneenanĩsya ĩũlũ wa mũuo katĩ wa ene nthĩ ma kaunti ya Kitui na ene nthĩ ma mbaĩ ya Kĩsomali sokonĩ wa Ngunĩ Mwingĩ ya Katĩ, mangavana aa Julius Malombe wa Kitui na Nathif Jama wa kaunti ya Garissa nĩmaweta kana no mbaka ene nthĩ ala mena ngamĩle ithekanĩ sya kaunti ya Kitui mamanyĩke na kwĩthĩwa na mavalũa ma ũelesyo ũkonia ndĩthya ya ngamĩle ii. Mikakati ya kujua ni nani ambaye yuko na ngamia pande hii. Na tuseme ukweli, wale wako na ngamia pande hii wamekondishiwa hiyo sehemu ya kulisha na watu wetu. Ukweli uko hapo. Na ukitaka kutatua shida yoyote, usitumie uongo ama uchachari. Uchachari hautatupeleka mahali popote, kwa sababu watu wetu ndio wamekondisha huko. Tunataka kuwe na mikakati fulani, na tumeambiwa kwanza tujue ni nani anakondisha. Yule anakondisha si huyu analisha ngamia. Kuna yule huenda ikawa ako Nairobi ama ako mahali ingine. Kavindanĩ kau, mangavana aa maiweta kana maĩtĩkĩla kĩmena kũlika katĩ wa mbaĩ ino syelĩ, maikũlya ene nthĩ kũkũna livoti kwĩ mũvĩa wa ũsesei ĩla makomboethya aĩthi ma ngamĩle itheka syoo, nĩ kana kwĩmĩa mũuo katĩ wa ene nthĩ ma mbaĩ ii. Mahali utakuta Wakamba huko. Na ni kwa sababu hiyo ujirani wetu mwema hatutaki ufe kwa sababu ya jangili moja ambao iliua kijana. Nasikia ama wengine ambao wakiingia pande hii wanaua watu bila sababu saa ingine. Tutasimama na nyinyi kwa sababu sisi ni watu moja. Niliambia hapo kitambo, tulikuwa tukizungumza tukisema kwamba hapo Garissa ukienda, Wakamba are our people. Watu kutoka hapa, iwe ni Kitui, iwe ni hapa Mwingi, iwe ni Nguni, Ukasi, these are our people. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, aineena ũkonia ũvungũlu wa mũuo ĩlembetanĩ ĩĩ ya Mwingi, nĩwakũlya mũvĩa wa ũsesei kũlikĩlĩĩla na kũete mũuo katĩ wa ene nthĩ ma mbaĩ ii syelĩ. Ĩngĩ aikũlya atongoi ĩlembetanĩ ĩĩ kũeka kwingĩanĩsya ene nthĩ. Hii vita imekuwa huko Mwingi. Yangu ni kuuliza the two communities. Tafadhali. Hii Kenya ni yetu na lazima tukae na amani. Na kuuana sio vizuri. Kwa hivyo ningeuliza serikali iingililie, ilete utulivu. Ilete utulivu katika kaunti yetu ya Kitui, ndio watu waweze kukaa na amani. Na wale wana incite wengine walete vita, wajamani, tuache hao maneno. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa sokonĩ wa Nguni, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Maũvoo angĩ ta asu nĩ kana mĩthenya kauta ĩtina wa andũ nyanya kũawa kĩsionĩ kya kwa Kamarĩ wodinĩ ya Syĩkũlũ na Ũkasĩ wodinĩ ya Nguni kũya Mwingi nĩ ala makwĩsilĩlwa kwĩthĩwa ta aithi ma ngamĩle. Yu ambunge kuma ĩlembetanĩ ya North Eastern matongoew'e nĩ mũyumbe wa Eldas Aden Keynan nĩmaumanĩa kwa vanene ithokoo na mavithũkĩa ala methĩĩtwe vo kwa ĩvinda katĩ wa ene nthĩ ma Kitui na aithi ma ngamĩle kuma kaunti mũtũi ya Tana River na ĩla ya Garissa. Kavindanĩ kau, nayo ĩkundi ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Vocal Africa nĩyatũla mũtĩ mũvĩa wa ũsesei nũndũ wa kũleela ũthũkũminĩ woo maimwenda minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen atie wĩa. Angelina Musee nũkũlivoti. Ayumbe aa kuma ĩlembetanĩ ya North Eastern na ala methĩawa nthĩnĩ wa ĩkundi ya North Eastern Parliamentary Group matongoew'e nĩ mũyumbe wa Eldas Aden Keynan nĩmaumanĩa vanene ithokoo na mavithũkĩe ala methĩĩtwe vo kwa ĩvinda katĩ wa ene nthĩ ma Kitui na aĩthi ma ngamĩle kuma kauntinĩ mũtũi ya Tana River. We call upon all communities within the affected areas to exercise the highest degree of restraint, desist from any retaliatory actions, and embrace dialogue and lawful mechanism to conflict resolutions. The preservation of peace, unity, and social harmony remains a collective and non-negotiable responsibility. Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmakũlya maovisaa ma ũsesei na silikalĩ kũlikĩlĩĩla kwa mĩtũkĩ na kũtũnga mũuo kĩsionĩ kĩĩ matekweyekea mbaĩ kana ngalĩko o na yĩva. We call upon all security agencies to act with urgency, firmness, and absolute impartiality to restore law and order. This must be immediate and a comprehensive investigations carried out and followed by a swift apprehension and prosecution of all individuals responsible for instigating, orchestrating, or participating in these acts of violence without fear, favor, bias, or regard to ethnic, social standing, or any other extraneous considerations. Ayumbe aa yu measya nĩmeyũmbanĩtye kũtwaĩsya ũneenany'a na atongoi ma kuma Kitui na Garissa kũmantha ũndũ mũuo ũtonya kũsyokea isionĩ isu. We further affirm as leaders our readiness and commitment to urgently engage and consult with the leaders from the neighboring counties, including Kitui, Garissa, and Tana River, with a view to fostering dialogue and strengthening inter-community relations and advancing sustainable peace-building initiatives. Such collaborative leadership and unity of purpose are indispensable in de-escalating tensions and securing lasting coexistence. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa, matongoew'e nĩ Hussein Khalid kuma ĩkundinĩ ya Vocal Africa nĩmaumanĩa vanene ithokoo isu, makũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũsesei wa nthĩnĩ kũlikĩlĩĩla katĩ na kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwasyokea ta tene. Ĩngĩ nĩmaumanĩa vanene maovisaa ma volisi kũleelya ĩkanda ũthũkũminĩ woo, vala yu makũlya minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, kũtia wĩa nĩ kumana na ũthũkũmi wake ũtaĩlĩte. Cannot have a country where police are failing in delivering on their mandates. Kenya must be governed by the rule of law, and the rule of law dictates that when criminal elements commit crimes, then action must be taken against them. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Nĩ kumana na maũneeni ma atongoi asu, evo Kalonzo Musyoka, magavana Julius Malombe wa Kitui na Nathif Jama wa Garissa na Wavinya Ndeti wa Masakũ, vamwe na mũyumbe ũsu wa Eldas Adan Keynan, nĩvo tũkũlĩtye yu ĩtina wa atongoi aa kũlikĩlĩĩla na kumanĩa syĩko isu sya ũvungũlu wa mũuo. Nũkwona mavithũkĩa asu methĩĩtwe vo, ngusanĩsyo isu syĩthĩĩtwe vo katĩ wa aĩthi ma ngamĩle kuma Garissa na Tana River, na ene nthĩ kwa kauntinĩ ya Kitui mũno Mwingĩ na isio ingĩ sya Kitui ta siũvika mũthya ngusanĩsyo isu. Ũtũmani waku nĩ wa yĩĩ kana aiee, na ũelesyo waku kwa 23915. Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV vamwe na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. No ũtũme vo, nĩngwĩtha ndisoma tũtanamba kũthi ũthyũmũonĩ. Ĩndĩ kwa oyu, livoti ĩngĩ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatongoesya ĩseso ya kũnyaĩĩkya syeki sya bursary sya lato wa silingi milioni 120, kyathĩ kĩla kyatwaiw'a sukulunĩ wa Kĩthũngũinĩ kũya Kathiani. Ngavana Wavinya aineenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea kũkwata mbau amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, vala bursary sya mwaka ũũ ivanĩĩwe kũvikĩa ũtalo wa amanyĩw'a mbee wa 32,000 kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ĩno. Ũneeni wake waendany'a na wa mũnini wake Francis Mwangangi, ũla wenda silikalĩ ya katĩ kũnyaĩĩkya ilovia nesa kwĩ silikalĩ sya mĩtiũko kwondũ wa kwaĩlya maũndũ ta kĩsomo. Boni Mũtĩsya atinda Kathiani na atũmbanĩsya ĩ livoti. Mwandu Wavinya Ndeti aweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩwĩĩthya kana amanyĩw'a onthe ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini maendeea na masomo kwa kũmanenga ilovia sya bursary, kũĩkĩĩthya kana mainakwama mĩsyĩnĩ kumana na kũvinyĩĩwa nĩ maũndũ ma kĩũkwati. 3.5 years ago, we set out with a vision to ensure that no child in Machakos is left behind because of a fee balance. Today, as we launch 2025-2026 County Education Bursary Allocation, we are not just handing out checks, we are fueling dreams and leveling the playing field for the next generation of leaders. Vaa yenda alimũ anene kũendeea na ĩthĩwa na ũmĩĩsyo na amanyĩw'a ma masukulu, o ta ũu aikũlya silikalĩ ya katĩ wĩĩthye kana masukulu nĩmakwata ilovia mavinda ala maĩlĩte vate kũiselesya. I am aware of the difficult economic financial challenges that every guardian and parent are facing. These challenges are a wake-up call to us leaders and stakeholders in the sector to develop innovative ways to continuously facilitate access to education for all. Nĩtwĩsĩ economy nĩ thũku yu, tiw'o? Na economy ĩthũkĩte ũu, ithyĩ ta atongoi nĩtaĩle kwĩthuthya mũno, tĩkona ĩ, ona kũilyĩ ũu ĩ, syana sitũ kweli nĩsyaĩle kwĩkala mũsyĩ? Tũyaĩle ũtata kĩla mũndũ aete ũla ũngĩ, aete syana sitũ nĩsyeka ata? Nĩsyasoma. Alimũ aya, asyai, nyie nĩtawa, ona ngewa nangĩ nĩtũkũ auction wa ngavana Manyoo ndwĩka. Na ndikoka ũndũ. They are going through tough times. Nĩwa wĩna syana sukulu, mbesa ikũka kũla syaĩle kũka on time on from national government, makwata mekwata tũvesa tũnini. No yĩthĩwa namo mena difficult times. Alimũ, tĩ mũtũelewe ta asyai, naitũ ĩtũmũelewa. Ũneeni ũyũ ũikwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla waweta kana maũndũ ma kĩũkwati nĩmaendee na ĩkalĩla na kũvinyĩĩa ene nthĩ aingĩ. Na ve waĩlu silikalĩ ĩkĩĩthye kana ilovia ila ivathĩwe silikalĩ sya mĩtiũko nĩsyatheea kũtetheesya maũndũ ma vata ta kĩsomo. Education ni jambo la maana sana. Na what you are doing today is for future. You are building our future, and our future through these young ones. And the needy one, not only the young ones, but the needy ones. I'm sure if our national parliament ingekuwa inachukulia maneno ya ugatuzi vizuri na kwa makini, leo hii ungekuwa umehakikisha ya kwamba at least all the students in this county wote wameenda shule na wamesoma. So I think we need tuchukulie kwa maanani hii maneno ya ugatuzi. Na la mwisho ni tumekuwa na national research through Kenya Bureau of Standards. It was released yesterday. Na mkiangalia uchumi wa nchi, Your Excellency, it explains mahali umepita, hata kwa hii mabarabara tangu utoke Machakos, unapata watu pande hii ya barabara, wengine pande hii wameishi. Ni umasikini mwingi katika taifa letu, kila mahali, kila pembe yote ya nchi hii. Na tumekuwa tukiambiwa uchumi unakuwa. Uchumi gani? Sasa shirika la serikali imetoka imesema, na tumekuwa tukisema ya kwamba ufukara na umaskini unaendelea sana. So I think the time has come, gavana kuwe na fedha ya kutosha ya kuleta hapa kando kufanya hii maneno ya bursary, ndio at least nchi yetu iendelee mbele. Kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Saa 3 sya wĩoo itilĩkĩte ndatĩka 22. Livoti ya Boni Mũtĩsya yĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, ĩndĩ ndaendete nenda tũsyoke ĩkũlyonĩ yitũ vala nĩũkũlĩtye ĩtina wa atongoi kauta, Eva Kalonzo Musyoka, ngavana wa Kitui, wa Masakũ na wa Garissa, vamwe na atongoi angĩ kũlikĩla. We nũkwona ithokoo ila syĩthĩĩtwe vo katĩ wa ene nthĩ ma Kitui na aĩthi ma ngamĩle kuma Tana River na Garissa ta siũvika mũthya? Kwĩsĩla 23915, ngũie watũma kwa 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Ve mũndũ kwasya ĩ, Mũtongoi TV yĩ nĩw'o no ũthele, andũ asu masyoka kwoo na malĩ ya Mũkamba ĩinengwa ndaĩa nĩ Buda ngalĩko sya Katanga. Ũngĩ asya matũĩa kũneena na Asomali no ta mekaa kwongana, mbona nĩmaemiwe nĩ ngamĩle ila syĩ ngalĩko sya Mũtha nĩ captain wa Ikanga Volleyball Laban Musyoka. Ũngĩ asya ngwatanĩo ĩno ya atongoi aa ma Akamba, twambĩĩe na kingpin, the upcoming president, Doctor Kalonzo, nĩ kwonany'a ũmwe wa kũtetea Akamba kũvithũkĩwa nĩ aĩthi ma ngamĩle. Kĩu nĩkĩtonya ũmina thĩna ũũ na ũnengani wa ndaĩa katĩ wa mbaĩ ya Somali na Akamba nĩ Sifuna wa Kaiti, Kĩlũngũ Kalongo, Peter Mboya. Maũtũmani, kana ũtũmani ũmwe tũthi ũthyũmũonĩ, ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV kũete mũuo kũũ Kitui wa kũtũa nĩ number one, vai kũĩthya ngamĩle Kitui. Number two, Mũsomali ooneka kĩthekanĩ kya Kitui akwatwe na aitwawa kotinĩ. Nĩ Samuel Mbuluo kwa Mũlũngũ, Kitui West. Naku wĩasya ata? Nĩngũsoma maũtũmani ndiminĩĩa ũvilingi ĩndĩ kwa oyu matukanĩ. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmakosoa na kumanĩa mwĩkanĩsyo wa ndeto mbai na ngusanĩsyo katĩ wa kambi kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Mayenda aatĩĩi ma kambi kĩvathũkany'o maikatũmĩke kũvalany'a na kũvũlũka aatĩĩi ma kambi ingĩ ala matakwata mbau kana kũũmĩsya aatĩĩi. Maineena na kameme kaa, ene nthĩ aa nĩmaũya mũno ũndũ ateti methĩĩtwe maitũmĩa amũika kũtwaĩsya syĩko sya kũvalany'a aatĩĩi ma kambi na kana sya nthũ syoo sya kĩũteti. Mayenda amũika kũseũvĩw'a mawalany'o maseo ma kũkwata wĩa nĩ ateti, ĩndĩ ti wĩa ũũ wa kwĩthĩwa me mbũlĩĩli. Mũlei Mũlinge nũkũlivoti. Ene nthĩ aa maineena nĩmaũya mũno kũtũmĩka kwa amũika nĩ ateti kũlua nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti. Mambo ya kutumiwa na watu tuache. Ukipewa hii, hata ikiwa ni 500 unapewa, weka kwa mfuko, panga line, sikiza huyu mwenzako, sikiza sera zake. Ukiona mtu hafai, uachane na yeye. Mambo ingine hizo ya kupewa tupombe, tupombe na huku na huku na hapa, hiyo muachane nao vijana. Vijana wenzangu namuomba, tafadhali, ukienda kwa mkutano, respect. Kesho wewe ndio baba wa kesho. Vijana wanapewa mihadarati, na wakipewa mihadarati wanaenda kuharibu mikutano ya wenyewe, wanapigana, na tunaziona kwa mitandao. Ninawaomba wanarika, kwa sababu sisi ni baba zenu na tuliwalea vizuri, waachaneni na hawa watu ambao wanaomba kura. Kama wakikuja kwenu, chukua ile unachukua. Kama unaona mkutano umekuwa mbaya, we potea, lakini si mambo ya kupigana na kupiganishwa na watu wengine, kwa sababu utaumia ama upoteze maisha yako. Ndeto ila syakwete mbũni ũmwe wa atongoi ma mũika kuma wodinĩ ya Ĩvingoni Nzambani kaũntĩnĩ ya Makueni, Cosmas Mũlii, ũla ũthuthya amũika kũvathana na mbũmbano sya ateti ala mateũkwata mbau kĩũteti. Wethĩa mũlengo ũũ ndũũwenda, ndũkathi mũkutanonĩ waw'o. Wethĩa ũngĩ ndũũwenda, naw'o ndũkathi. Na wĩthĩa kwĩna amani, kĩla mũndũ athi atĩĩe mwene nthĩ sera syake vate kũtisiwa kana kwĩka ata. Nĩ kĩndũ kĩthũku na nĩ kĩndũ ngwona kĩ develop kũu kwitũ Ũkamba twĩsĩkanĩe ta andũ ma amani. Tũikethĩwe twĩ na kĩndũ ta ku. Kĩndũ kĩĩ nĩnakyonie Kisii, nakyona kũndũ kũngĩ, na nũseo twa address kũu kwitũ, twambe kwĩw'ana, twasye ũtongoi ũla wũkĩte, tũikethĩe na ũtongoi ũw'aa ũu. Twĩthukĩanĩsye ngalĩko syonthe. Vaingwa mũndũ eũfosie mũndũ ũngĩ. Wetha ndwenda mwenzako, ndũkathi mũkutanonĩ wake, na twĩthĩa twakwata amani. Vala imakany'a atongoi na ateti kwa kũtũmĩa amũika kũlua nduuthĩ kavindanĩ kau, Mũlii wendaa atongoi aa kũmatetheesya amũika aa kũkwata mawĩa. Tũyenda ũtongoi tũsũvĩe syana sitũ, tũ avoid kũinenga drugs nĩ kenda syende ika cause chaos kũndũ. Naitũ asyai pia twasyoka tũthuthye syana sitũ, tũsie siketĩkĩle kũtũmĩka naĩ na atongoi na anasiasa. Na nĩ kĩndũ kĩla kĩendee na kĩendwa mũno nũndũ wa ũtongoi mũthũku, na ũkethĩa ana youth aa maĩ mawĩanĩ. Ũtesa kwĩthĩa option ĩla ũkũkwata anengwa kaĩndũ kaini, ewa enda ngũũe kapungulutu, ũkatũmĩe, na wĩthi ũkaume mũndũ fulani. Lakini katĩ wa harakati ya kumana, nĩwĩsĩ mwana ũsu nũkwasya thayũ, na we ta mũsyai wĩthĩa wapoteza mwana nũndũ wa kĩndũ kĩini. Tũthuthye syana sitũ, na moso nĩngũkondem atongoi ala mevo, ala meũ finance, makanenga ana youth drugs nĩ kenda maka cause chaos. Mũlii aneena kĩĩ ĩtina wa kũkomana na mbee wa amwaitũ 300 kĩsionĩ kya Makutano wodinĩ ĩsu ya Ĩvingoni Nzambani. Nzikaonĩ sya kũmatetheesya mambĩĩsye kĩkundi kya vamwe kya kũmatetheesya kwĩyũkĩlĩlya ũkwati. Mũtongoi TV kuma Ĩvingoni Nzambani Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũyuma Ĩvĩngonĩ Nzambanĩ, kaunti namba 17, tũthi Kalundu, kaunti namba 15. Atandĩthya sokonĩ wa Kalundu, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti ĩsu kwa kĩla meũmĩkonany'a na kũmanyamaasya na kũmakuthũa kya vinya kuma sokonĩ ũsu. Atandĩthya aa ĩngĩ nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa soko ũũ, mayĩteta kana ũendee na kũkilya kavinda kala meũnyamaa, na vala mamũkũlya Ngavana Julius Malombe alikĩle katĩ we mwene na kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo vandũ va kũtũma athũkũmi ma silikalĩ yake na ala atandĩthya aa meũmaweta tamo umo wa mathĩna ala mamekũmbĩlĩte. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ wa Kitui. Atandĩthya sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui no maendee na kwĩa ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, alikĩlĩle katĩ na kũmeta na kwa kĩla maweta ta maendee na kũvinyĩwa nĩ amwe ma athũkũmi ma silikalĩ wa kaunti ya Kitui. Nyie nĩ mũtandĩthya wa soko ya Kalundu, na nyie nĩnĩteteaa akũni ma viasala ya soko ya Kalundu. Twĩthĩĩtwe twĩ na thĩna na wa ũtongoi wa Kalundu. Nĩtwasakũie machamani na twasakũa ovisi wa Kalundu. Ĩndĩ ovisi ũsu wĩtũthũkũmaa. Ovisi ũsu wakwatie kũtũnyenyesa. Twĩkũlya-ĩ, nĩ kyaũ tũũnyenyesya? Nĩkĩ tũũthĩnw'a? Oyu ĩla valavala ũnasovasya andũ vaa valavalani, nĩmanovisye valavalani. Na mũnene wa enforcement, ũla wĩtawa Oliver, ooka vala nĩĩ angũlya, Kasio twĩke ata? Namwĩa andũ asu moke malike kũu sokonĩ. Andũ asu ĩla manalikile vaa sokonĩ, o Oliver we mwene ĩngĩ nũũkie sokonĩ, ooka kwenda kumya andũ asu. Aumya andũ asu amatwae vaa. Atandĩthya meiweta kana amwe moo na ala manathooesya syĩndũ ũtee wa lelũ na manalikywa sokonĩ ũsu myei mĩthelu nĩmambĩĩsye ũkuthũlwa kuma sokonĩ ũsu nĩ athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui, kĩndũ kĩla maleana nakyo na kũweta ta kũvinyĩĩa atandĩthya sokonĩ ũũ. Na vaa sokonĩ wa Kalundu nĩvethĩĩtwe na macartels kiasi ya kwamba woneka nĩ ta ũũta mũno mbee wa andũ ala angĩ. Ũkĩthĩa machamani ala mavo nĩ ta makwenda ũmanenge kĩndũ nĩ kenda ũendee kwĩkala sokonĩ, na weema nĩ kwĩkana na kũmanenge kaindo kana kyei, maikũlũngya sokonĩ. Kwoou kyu nĩtwĩkĩnengane kũla kwĩ Malombe oke soko wa Kalundu, aseũvye soko wa Kalundu, na leadership ĩla yĩvo ayumya yonthe, vaingwa ũtongoi wĩvo. Ĩngĩ nĩmaweta kana komiti ya soko nĩendee na kũkilya, maendee na kũvinyĩĩwa, meiweta kana ve na ũvalũku mũnene katĩ wa ũũngamĩi wa soko wa Kalundu. Vaa atandĩthya ma mĩtumba ala manalikilwe nthĩnĩ wa soko mekuthũlwa kya vinya kumaalũka sokonĩ wa Kalundu, kĩndũ kĩla atandĩthya anyanyae maleana nakyo. Andũ ma soko ya Kalundu, twĩkũlya atĩĩ, twanengwe ũtongoi mũseo, chamani na anini make na atĩĩa make masisye ũndũ mathũkũma soko ya Kalundu, na kuma twĩ sua ithyĩ andũ ma Kalundu, twenda ũtongoi mũseo. Ala me ũtongoinĩ matũtetee, na ethĩwa nĩvatonyeka, mumye ũtongoi ũla wĩ Kalundu w'onthe, na tũkĩkĩa ũtongoi ũngĩ mũniũ. Ngavana wa kaunti ya Kitui na atongoi angĩ ma kaunti ya Kitui mekĩswe kĩo nĩ atandĩthya aa malikĩlĩle katĩ na kwĩkĩĩthya soko wa Kalundu nĩwakwata ũtheu, umĩlu na mũuo katĩ wa atandĩthya. Nĩkũlya atĩĩ, we Enoko Kĩo, nĩw'aa ũtetea kĩthangathĩ? Nĩ kyaũ kĩũtuma Enoko Kĩo ũtoka vaa sokonĩ ya Kalundu, ũkakwa ũtũvetangĩa ali cartels? Soko ya Kalundu ve na cartels. Mbesa nĩtũkataa na twĩnengawa lisiti. Nĩtũmũnengawa lisiti. Mbesa ĩsu ya mwene nthĩ yendaa va? Malombe aumala ovisinĩ oke kũu ground. Soko ya Kalundu nĩwe wakwatie kĩko. Ithyĩ twendaĩ ũtongoi wa soko ya Kalundu, ũla ũtongoew'e nĩ Chairman Rogers, umale vyũ. Twenda ũtongoi ũsu umale. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na twĩmina nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ na itonga ila syĩthĩĩtwe na mũtuo wa kwaka nzĩanĩ sya kĩw'ũ na ũtee wa mbũsĩ, kĩndũ kĩla kĩsukumĩĩe mbũsĩ, na kĩthĩĩtwe kĩsukumĩĩa mbũsĩ kũtũla ĩvindanĩ ya mbua na kũete wanangĩko. Aineenea kĩsionĩ kya Mũthũanĩ, sub-kauntinĩ ya Mavoko, na kũla kĩw'ũ kingĩ kĩtie ene nthĩ mate na mawĩkalo, minista wa itheka, myako na wĩana wa masoko manene Nathaniel Nganga nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwosea matambya ma mĩao ala maendee na kwaka vakuvĩ na mbũsĩ. Daniel Mwongela na ĩlivoti kuma Mavoko. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩendee na ũkũlya ene nthĩ kwĩvetanga nzĩanĩ sya kĩw'ũ kana mbũsĩnĩ, na kũvetanga myako ĩla yakĩtwe isionĩ ila syũsiĩa kĩw'ũ, mũno mũno isionĩ sya Mavoko. Wahimize wananchi wetu, urban residents, Urban residents, ukinunua shamba, tafadhali, usimwamini ule mwenye anakuuzia. Fanya background check. Ongelesha maafisa wa serikali. Tumeajiri surveyors, tumeajiri building inspectors, watu wa kuelekeza wananchi mambo ya mashamba. Najua hii Mavoko watu wengi wamegongwa sana na kuuziwa mashamba mahali haifai, kuuziwa mashamba kwa mto. Wewe unaambiwa hii ni bei rahisi. Niwaeleze wananchi watukufu, maji huwezi kuyazuia. Nguvu ya maji imemzidi mtu. So sasa, baada ya sisi kutembea, tumeona wale ambao wameingia kwa maji, na nimetembea na maafisa wetu nikiwaelekeza. O ĩvindanĩ yu, minista mũveani wa itheka Nathaniel Nganga nĩwakũlya ene nthĩ matambĩte ũthooa itheka makambaa isya kana syĩ mbũsĩnĩ kana nzĩanĩ sya kĩw'ũ nĩ kenda kwĩvathana na malĩ yoo kũkua ĩvindanĩ ya mbua. Nimepewa amri na gavana mwenyewe kwamba nikija hapa nihakikishe tumesuluhisha hii tatizo once and for all. Unajua, mimi nimeona watu hapa wananongonezeana, wengine wanachocheana. Mtu anasema ati, "Huwezi fanya, huwezi fanya." Basi, we, hiyo huwezi fanya, utashindana na sheria? Wewe uko ready kushindana na sheria? Sababu mimi siko hapa kama mimi. Niko hapa sasa kisheria. Kuweka sheria mahali inafaa, kuzuia wengine ambao wameumia leo, wameumia jana, usiku ya jana, kwa sababu ya makosa ya wengine. Kuna wamama nimepita manyumba zao zimelowa maji. Wamejifanya cartel kubwa. Cartel kubwa, ati serikali ikisema hivi wanakanusha. Nimekuja na backhoe, nimetumana pia excavator. Iko barabara inakuja. Nimekuja pia na tipa ya kuondoa ile matofali ambayo itatoka. Tutalainisha hii mahali kutoka pale juu kwenda chini. Aneena kĩĩ ĩtina wa ndambũka yĩ mwanya ĩla watwaĩĩsya kũthũima wasyo ũla ũendee na ũkũsĩĩwa, ĩtina wa mbua mbingĩ ũkũsĩĩwa na kĩw'ũ kusũanĩa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Mavoko kaũntĩnĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, Mavoko kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Dan, na ĩndĩ ĩsu nĩyo livoti ya mũthya, na ndaumaalĩte ĩkũlyo nĩ ũkũlĩtye atongoi nĩ maneena. Wĩona yu, ĩtina wa atongoi asu kumya ũneeni woo kumania syĩko sya ĩvithũkĩa kũya Mwingĩ vala andũ nyanya manatiwe nĩ thayũ. Wĩona yu ĩvinda nĩvikie ithokoo isu ivike mũthya ĩtina wa atongoi asu kũneena, evo Kalonzo Musyoka na ngavana wa Kitui, wa Masakũ, ngavana wa Garissa, katĩ wa atongoi angĩ. Ve mũndũ ũkwasya aiee, Kalonzo na Malombe nĩmo mavũthĩtye Akamba. Kĩĩ kyoo kya ngewa kĩikaete mũuo, mĩao ĩatĩĩwe o na ethĩwa nĩ kwa lasima. Nĩ David Mateli kuma Mbooni. Ũsu asya mĩao yatĩĩwe. Mũtongoi TV o na atongoi malikĩla no mana. Nĩ kamwana wa Mbua Mũtũnga kuma Mũingaa, no nĩovaa Katangi Kĩmangũ. Mũtongoi TV nĩ Charles Mũkungi kuma Mwingĩ, aiee. No silikalĩ nene ĩlikĩle mbaĩ ĩno syelĩ nĩ kana kũmina ngusanĩsyo. Ũsu yasya silikalĩ nene no yetonya kũlikĩlĩĩla nĩ kenda mbaĩ isu syelĩ imine ngusanĩsyo. Ve mũndũ ũngĩ ngalĩko ya Facebook ũkwasya, "Respect and peace is mandatory." Aha, ũsu yasya Asomali no nginya matumanye mũuo. Ũngĩ asya mwana-a-asa Kyalo, mwana-a-asa Kyalo yasya, aiee, aithi ma ngamĩle mathi vyũ. Whitson Mũtemi nake asya, ĩĩ no, ĩĩ nĩ mbũi mwanĩlye. Ti ngewa ĩyo ya ĩyo, o yasya kana mavithũkĩo asu methĩĩtwe vo kuma ĩvinda ĩasa. Nake ũngĩ Frederick Ndana Kĩlũngũ akaneena na woo mũno, akasya, "Warudi kwao, hatutaki." Alright, na ĩndĩ kanĩsome ũtũmani ũngĩ wa mũthya, mambe kũveta ngamĩle Ũkamba nĩ kenda tũneene matevo. Ũsu etwa Jackson Mũnyao, na ĩndĩ ve ũtũmani ũmwe wa mũthya kwa 23915, kenda wĩsĩthĩa nĩtwaminũkĩlĩlya. Ngai nowe ũkũsũvĩa ene nthĩ, nĩ makaũmũĩa kĩĩma kĩmwe, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno twĩĩkwatĩ kana ithokoo na mũuo nũũtumany'a kana nũũtumanw'a kũya Mwingĩ na ithokoo ĩsaĩthĩa nĩsyathela mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui mũno, ala methaa maivithũkĩwa nĩ aithi ma ngamĩle kuma Kitui, kana kuma Garissa na Tana River. Kwoou aithi asu ma ngamĩle twĩkwatĩ kana nĩmakwĩtha mayĩekana na syĩko isu, na mũuo wĩtumanw'a ĩlembetanĩ ya Mwingĩ na kaunti ya Kitui, nũndũ ngamĩle ithi syĩthĩĩtwe syĩnyamaasya andũ ma Mwingĩ oka, Kitui South na Kitui East kwĩthĩĩtwe na thĩna o ũsu. Kwoou twĩkwatye kana ũsũngĩo wa kũtũa nũkwĩtha ũikwatĩkana. Tũvike mũthya vau, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Lois Mwikali aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane Wakyumwa kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo. Kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katano, kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua, kĩseve, ũvyũvu ĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 21. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, mbua nini masaanĩ ma mũthenya, ũvyũvu ĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua, ũvyũvu ĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, nũndũ ũvyũvu ĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 23. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa mbua masaanĩ ma mũthenya, matu, ũvyũvu ĩkwatiwa kwĩtha